Praise the Lord. Aphrangsi Easter Sunday amen pen kadokave kekroi song an aphan sitame kardom pi pajir-iklo, kardom. Pini nanglitum pen kecharli dangrappetji aphan ning hang ke son thom do. Easter Sunday pu kopi aphan ma, lapen Easter Sunday kopi apotsi ili talon nangkok ma, lapen karjong anatthu Easter Sunday mane karjong anatthu kethur, mane Jisu kithi pen kethur pu alamthe pensi nangtum charli dangrappetji aphansi ning hang. Ongdung a-Christian atum thanbomlo, lapen thekser thekser preacher atum thanbomlo, Jisu kithi pen kethur ale, Jisu kithi pen kethur ke ahok ma ahok he ma, itum arjulongbomlo. Lapen than mesen mesen preacher atum pen thanponbomlo, ningkanvang sitame itum arjulongbomlo. Lasi pini nangtum pen kecharli damji ning hang ke lahenlo. Easter Sunday pu ke kopilo, what is Easter Sunday? Lapen Easter Sunday konat pensi kecheng ma? Pote itum isi pen isi ilitum langdam nang. Question number 1. Easter pu ke dak areng lok alam pensi pu, English atumsi pu. Lasi pasonni do kethak dam, spelling belek belek do. Ta non itum akimi aron along ke-en abang ke, non ke-enbom a-Bible abang ke EASTER pusi ketok. Lapen aban King James Version pu along abang ke, English Bible along ketok ke ESTHER, Easter, pasonni do, Easter Sunday. Jisu kithi pen kethur arni. Haladak kepudam abang ke, kethak dam abang ke ESTER, mane Easter, mane hadak ke Pacha lapen Bishek pusi. Bishek. Mane Greek lapen Hebrew atumsi kepangvui Easter pu ke. Lasi Easter Sunday, mane Pacha pen Bishek, mane meaning ke English atum ako vanthulo, lake Passover. Mane kejutsi a-an kecho, Hemphu a-an kecho. Lapen hadak kepu abang ke Passover, mane Easter pusi pudam. Kaprek a-Bible along ke hadak ke Easter, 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 mane kejok kelong arni. Mane Jisu kithi pen kethur arni pusi, kejok lapen kehai thu arni, ahirjume kelong arni pusi, Easter pusi hadak kepudam, Easter Sunday pu ke kejok kelong. Mane Jisu thurtanglo pusi ili ta kejok kelong, kelongdunlo, ili ta kethurdunlo. Mo arnisi Jisu kithi pen kethur asonsi ili ta thurdun thuji pu aphansi Easter Sunday pu kepudam. Lake Luke angdengpi 22:14 pen ilitum langdamte theklongpo. Sitame Arleng a-Bible abang ke an clear o-e, sitame kaprek kaprek Bible a-version belek do, King James Version tha, KJV tangho, mane Good News tangho, lapen Living Bible Translation tangho, English tangho, kaprek kaprek hadak ketok a-meaning belek belek do Easter Sunday abang ke. Ta ilitum non ke-enbom a-Bible abang ke Good News a-Bible pensi translate pusi along pen clear, lapen along pen clear o-e. Lasi Easter pu ke la mo pen itum chethanlo, Pacha lapen Bishek, mane Passover, mane hadak ke Easter, Easter pusi hadak ke ketok dam. Lasi non ilitum ke-use bom ke EASTER angse. Lapen ban along kaprek kaprek Bible along ke ketok ke ESTHER pusi hadak ketok dam do. Lasi kopi aphansi Easter Sunday pu kipu ma pute, kecho kejun amei, lastly, kecho kejun pen ajok akejok kelong. Jisu kithi pen kethur pen akejok kelong aphansi. Alangli thur pemelo, lapen sining dam pemelo, mo ephan nangchingthumdunpo. Jisu kithi pen kethur pen ajok le ahirjume longdunpo aphansi Easter Sunday, Jisu kithi pen kethur arni pusi itum theklong. Question number 2, hini abang ke lahenlo, why we do celebrate Easter Sunday? Kopi apotsi ili Easter Sunday ketalon nangkok, lapen ketalonlo. Ongdung pen ketalon le Jisu kithi pen kethur. Kaprek kaprek atum abang ke, halatum ke Christian atum ta talon le, ba halatum abang ke kosonlo, girja ta dode atum ta do. Sitame itum ongdung atum ke kopi apotsi ili talon nangkok? Why we do celebrate Easter Sunday? Kopi apotsi ili talon nangkok pute lake Christian atum a-festival. Mane festival pute itum theklong lapen chini. Kopi apotsi ili talon nangkok mo pute lake atheke Christian atum a-festival lo. Lapen Jisu kithi pemelo, lapen thurveklo pu aphansi Easter Sunday pu kipudam. Lapen alangli thidet pen alangli thiri arlo kedo ke kosonma, alangli thurtanglo pu kipudam ke alangli ha Adam Hawa pen kethitang atum aphan an aphan sitame kaprosar dam. Lapen thiri arlo kedo ke ene dujoije. Adam Hawa pen kethi atum aphan lapen Noha arni lang kethe pen kanglum, Jisu alam karjulongle pen atum dopik. Lasi thiri pen kethur puke alangli halabangso thiri arlo kedo ahut ta kejok abirta keme keprosar dam aphan. Lapen mo arnisi ke kangsai arni ke Jisu alam arjulongpet nangji pusi Bible along itum do. Lasi Jisu aphan karjulongle pen kethinang atum aphan kaprosar dam aphansi thiri arlo ke Jisu ke kedo. Lapen thiri arlo ke alangli ene ke dujoije, halahai atum aphan ta kechok long nangji, Jisu alam arjulong nangji pu aphansi alangli thiri arlo ta dujoije si pu kaprosar dam. Lahai atum aphan an sitame kejok kelongji aphansi alangli kethur. Laphansi halahai atum ta mo arnisi Arnam aphan keroji aphan. Lapen kereng lang atum ke pini arni chikimo nangkok, a festival kedo nangkok ke lahenlo, alangli thurveklo, lapen alangli sining damveklo pu aphansi ili talon dun nangkoklo. Lapen ili archu nangkok. A Sunday tin sitame ili Easter Sunday pu katalon nangkok, celebrate nangkok lahenlo. Lasi why we do celebrate Easter Sunday pu ke lahenlo. Athe lake Christian atum a festival. What is the spiritual meaning of Easter Sunday? Kopilo lake karjong anat akethur ke? Mane karjong anat akethur kopilo? Jisu Khristo kethui pen kethur ale kopilo? Lapen kethur nangkok athe kopilo? Labangso lastly nangtum pen chethan damji ning hang ke lahenlo. Jisu kethi pen kethur ale ke, dei, ili akejok longdunlo. Jisu kethi pen kethur ale ke ili ning kethe do. Lasi Jisu Khristo itum aphan kechak ke lahenlo, ne non kethurtanglo, non ne sining song dampo, lapen nangtum aphan dim sik pidampo, hadak mesen adim, ser anghoi, ser akum, lapen lasono ser aphutup ne nangtum aphan sik pidampo. Lasi itum lun along ta theklonglo, klarji ma ne puthak. Chiklo longso hadak arni kangsam kaningve ahut. Mane mo itum aphan nangkangthum ahut, lapen mo arnisi itum ha sining kedun ahut, ser aphutup kelongji aphan, ser akum, ser anghoi kelongji aphan, ikisik pidamji aphansi alangli thurtanglo. Apotsi Jisu Khristo pen kethu, kethi pen kethur ale ke ili mo arnisi lahai kepindeng dam longji aphansi alangli thurlo. Lapen itum aphan nangchingthum thupo. Jisu kethi pen kethur ale ke ili ning kangsam do. Lasi kroikre song an ke ning kangsam akhei, ning arong bohong akhei kali. Kaprek kaprek tangke kecheng ko ke ning arongpo, aphi ke bohong do titi, chebohong do titi, dei. Horjunje ko ke koson ma, ning arong propo, mo horjun detlo te, araki pen po chebohong. Ha tangke ning arong bohonglo. Ta ilitum ke ning arong ning kangsam akhei. Lasi Jisu kethi pen kethur ale ke ili ning kangsam longdunpo. Lapen Jisu kethi pen kethur ale ke ili akejok longdunpo. Christian Jisu Khristo aphan kekroi song an ke ili mo arnisi akejok kelongji ke Jisu kethi pen kethur apot. Jongsi Jisu le thilot pen thurthedet asonte ili akejok ta longdunde. Lapen ning kangsam ta longdunde. Lapen ning kethe ta longdunde. Itum Jisu kethi pen kethur pen jok ongdung atum ke koson ma, alanglitum akejok ta long. Lapen pirthe anatthu sitame akejok kelong. Lapen ningkan isi pen batai si ke itum along tin a-jail along ta hatum lottery khela si lason kehijuk aja si amen klangpo, akejok kelong titi. Kopi apot ma pute lake Bible pensi kecheng. Barnabas aphan sitame ala hijuklo, hadak Barnabas amen si klang rong. Jisu amen klangkledet. Lasi ningkan isi pen batai si ke along tin central jail atum an ke lasonsi khela do pusi inut amonit neliphan nangthan. Lasi hadak hijuklo pute jonghe a-case le this tame amen klanglo pute halaphan a-case pavelo pusi inut amonit neliphan nangthan. Lasi non pini arni sita ningkan isi pen batai isi ke halatum akechok kelong. Lasi Jisu kithi pen kethur ahut ke okor okdet kali, la karjong sitame ili akechok longdundeji. Lapen Jisu kithi pen kethur pen ajok alangli itum kabongso hem isi poriyar don rap angbong sitame ili akechok kelongdunji. Lahenlo, Arnam along aputhak ahirjume pidun nang.